Llynedd mi nath y lle herio 4 seleb i wneud stand-up am y tro cyntaf. Fi di'r cocoen gath y gadar. Diolch yn fawr i chi. Dros yr wythnosau nesaf, mi fyddan ni'n dilyn mwy o wynebau cyfarwydd wrth iddynt ddysgu'r grefft o gomedi cyn cymryd yr her eu hunan mewn noson byth gofiadwy yn Cymryd y Mic 2. Mic, Cymryd y Mic 2. Byddwn ni'n barod a byddwn ni'n y gorau. Yn mentora fydd 2 comedïwr proffesiynol, Philip Cooper Dweud y joc am ffôn. a Steffan Alun. Mae hwnna'n lot o wybodaeth i gael i gyd ar yr un pryd. Yn Callum Rownd y fynd gyntaf fydd Phil Cooper, sydd wedi dod i pontio Bangor. Worst case scenario i fi. Falle rhywun sydd jyst methu bod yn doniol o gwbl. Ti'n gwybod, rhywun fel David Iwan, rhywun heb. Hei, chi'n iawn? Sy'n ti iawn? Diolch yn fawr. Best case scenario. Ie, nes i cyrraedd y ti, ti'n iawn? Ie, dwi'n iawn, diolch, ti'n iawn? Cool, ie. Da iawn. So stand-up. Ie. Ti'n mynd i cael go? Rhaid i fi dysgu sefyll i fyny, yn y daldra yma. Exactly. Ie. Hwna yw rhyw fath o... Ni'n gallu cael fist bump. Ie, Diolch. Ti'n mynd i gael fi hongen wedyn. Just fel, hwna, mae'n edrych fel mi just punch o ti yn y gwyneb. Ie. Dyma James Lysted, y corach o Bai Colwyn sydd yn enwog am gyflwyno rhaglenni teledu fel Taith Fawr y Dyn Bach, Bydd Mawr y Dyn Bach, ac y ddian ar y BBC, Wales, Bon Small the Wedding. Lle mi yn priodi. Ti wedi gwneud unrhyw beth ar y llwyfan fel actio yn unrhyw? Ie, dwi wedi gwneud pantomimes. O, ie? So dwi'n chwarae un o'r dwarfs yn Snow White and the Seven Dwarfs. Lot o bobl meddwl bod dwi'n chwarae Giant yn Jack and the Beanstalk, ond dyna mo. Mwyn i ysgrifennu hwnna. So ni'n mynd, mae ddim yn mor gwahanol o wneud hwnna i dweud y gwir. Mae'n yr un fath o peth. Jyst ni angen i ti pigo lan ar egni yn y lleidfa. So no, rwy'n edrych ymlaen i gweld stuff ti. Wel, diolch yn fawr. Edrych ymlaen. No, dim problem, right. Ni'n neud fist bump fwy o'n. Rwy'n really edrych ymlaen. Loads o comedy yna. Rwy'n credu, honestly, rwy'n credu mi'n smash o fe. Herwydd mae wedi bod dros y lle i gyd, a mae'n hapus i wneud hwyl o beth bynnag. A rwy'n credu, rwy'n wir yn edrych ymlaen i gweld e. So, challenge rwy wedi set o lan i chi yw fel job interview. A mae'n mynd i bod gan dyn o'r enw Griff. A bydd rhaid i ti ar y spot dod lan gyda'r atebion. Oherwydd fi'n credu mewn stand-up mae gyd yn first impressions. Mae'n cynulleidfa heb di gweld ti o blaen. So os ti gallu pas o challenge yma, neu'n neud yn dda a dod lan gyda'r atebion ddoniol, rwy'n credu ni allan ni helpu ti allan gyda'r gig cyntaf ti. Gwych. Ie? Edrych ymlaen. Pob luck. Diolch yn fawr. Fydd yn gweld ti ar yr ochr arall. Iawn, oce, diolch yn fawr iawn. Da, gafon ni lot o hwyl yma. Mae o'n gwybod be mae o'n neud, so dwi'n edrych ymlaen at dysgu lot gan efo. A gobeithio gawn ni lot o hwyl a bydd skit bach fi yn doniol. I weld pa mae'r ffraith, mae James o dan bwysa. Helo. Diolch yn iawn. Mae Griff a Barwell yma i'w gobweld. Dwi'n fa pethau. Iawn, diolch yn fawr. Da, iawn. Pam bych chi'n mor hwyr? O, sori, dwi'n mynd da yn cadw'r amser o'n i'n hollol brysur lawr yn y Diamond Mind. Diamond Mind? Ti wastad yn hwyr? Dim o hyd, ond weithiau, dw. Be di'r gymwysterau di er mwyn gweithio yn y swydd yma? Wel, dwi'n bach, so dwi'n gallu mynd lawr i tylla gwahanol bach a mynd o dan byrddau i wneud pethau, a wneud cuddio yn y cwpwr. Mae hynna'n pethau'n dda, dydi? Pa brofiad gwaith sy'n gen ti? Dwi'n cocsio bod yn babi weithiau, dwi'n cocsio, bod yn blentyn bach, ond oedolyn ydw i. Gofio am hynny. Be mynd ymlaen i'r... Mae yna adar newydd o'r cyfeiliad. Os ydych chi'n gweithio yn y siop yma, os ydych chi'n ffeindio 20 punt ar llawr, be fysa chdi'n neud? Wel, fysa fi di nôl, rhyw ddillad newydd i fi i gwisgo yn y swydd, siwt. Efo dici bo a bachu fel la. Mae delio efo cwsmeriaid yn rhan bwysig o'r gwaith yma, oce? So, newn ni dio chwarae senario fan. Dwi isio par o sgidiau sydd i fach fi, os gwelwch yn dda. Pa fath o sgidiau ti isio? Sa chdi'n gofyn hwnna, pam bod fi isio sgidiau sydd i fach fi, sar? Ie, ond pa fath, ti isio trainers, ti isio sgidiau smart, neu be? Dwi isio sgidiau gweddol smart, dim byd rhy ddrud, dim byd rhy ffasiynol. O, reit, wel, hwn dim fi siop i chdi, da. Oce. Iawn. Petai yna gwsmer yn dod fewn i siop a gofyn dy farn di wan ar ddilledyn
sydd anna nhw, maen nhw'n trio fo ymlaen, a mae o'n edrych yn uffernol. Be fes chdi'n dweud nhw? Mae hynna'n awful. Pryd ti'n gallu dechrau? O, fawr i. Gwych. Diolch yn fawr iawn. Edrych ymlaen. Rwy'n chyfori, Je. Iawn, oce, diolch yn fawr iawn. Cwmpa o'r ffordd Ta, lan. Ta. Yna cwpl o weithiau lle, o'n i ar fi'n gwerthin. Oedd yr atebyr yn sydyn ac yn dim hangen o gwmpas. O bythefnos, dwi'n meddwl, allai ddweud gael 5 munud. Fydda doniol iawn, as yn un. Dwi'n cael gweld o. Rwy'n mor hapus bod yn ar ochr fi. Mae really, does dim llawer i fi wneud, dweud y gwir. Mae ganddo fo popeth sydd yn wneud comedian da yn barn fi. Ganddo fo wit, seri. Ac mae'n hapus i wneud hwyl o hun nhw. A mae dim llawer o pobl yn gael hwnna. Os ti'n cael y 3 peth hwnna, you're off. It's dim problem. Wel, mewn pythefnos byddai'n neud 5 munud o stand-up. Dwi erioed i wneud unrhyw bath o beth. Felly, dwi'n edrych ymlaen. Mae rhywbeth newydd sbon. Dwi'n di arfer wneud pobl chwerthin. Wel, dwi yn mewn pantomimes, ond mae hwn yn bach yn wahanol. Dwi ar ben fy hun. So, mae'n siŵr bydd yna lot o cymryd mic allan o fy hun. Nes ymlaen ar Cymryd y Mic, Rwy'n credu gyda Jay, mae'n all on red or black. mae Phil Cooper yn rhoi tips llwyfan i James Lusted. I choose you, corach. Sut dwi'n fod i wneud, ti'n mo? Sut dwi'n fod i wneud hwn? Yn gynharach ar Cymryd y Mic, nath y comedian profiadol Philip Cooper cyfarfod ei ddisgybl, y dyn bach ei hun, James Lusted. Mae hynna'n awful. Mae James wedi hen arfer cyflwyno ac actio mewn pantos. Ond mewn wythnos, fydd James yn gwneud stand-up am y tro cyntaf. Ydy James wedi bod yn brysur ers y tro dwythau nhw gwrdd. Croeso, ti'n neud? Iawn? Iawn, diolch yn fawr, sut ti? Ie? Rwy'n edrych ymlaen i gweld set ti. Diolch, diolch. So ti wedi bod yn gweithio, galed? Do, dwi efo set yn barod. Ie? Ie, mae gen i nodiadau bach fan hyn yn barod i fynd. Oh, wel, rwy'n edrych ymlaen, man. Rwy'n wedi bod yn gret. All right, cool. Ie, Wel, diolch. yeah, let's need it. Iawn, oce, edrych ymlaen, let's go. Do it. Cool. My first impressions yn y ran mwy o pwysig rwy'n credu mewn stand-up. Mae Dar o'r Bryn yn galw the Don't Worry, Trust Me, I'm Funny bit. Ac yn credu gyda'r joke ni'n gael gyda'r microffon. Falle bydd pobl yn prynu mewn i syniad a beth mae Jamie wedi gwneud am y 5 munud nesaf. Y peth gyntaf o'n i'n meddwl am, dwi'n meddwl ti fydd yn cyflwyno fi yn gyntaf, ie? Ie. So, oedd y llwyfan. So, ond bydd mic stand ti yn uwch na be bydd fi. Of course, ie. So, o'n i'n meddwl, os ti'n cyflwyno fi ar y llwyfan, a just gadael fo yn y size ti. OK. Cos fatha joke, so os dwi'n deud croeso i James Lusted, na i dod ar llwyfan, a mae'r mic dal i fyny yn uwch, rhy uwch, a na i just mynd, oh, great. Phil, come on! Sut dwi fod i wneud, ti'n mo? Sut dwi fod i wneud hwn? Methu cael y staff a wedyn ti dod yn ôl. Oes, mae yna dipyn o one-liners yna, oherwydd dwi'n meddwl dwi'n hoffi jokes fel la, so o'n eisiau trio meddwl am rhywbeth fel la. Dwi wedi trio newid y pwnc dipyn bach, dwi'n eisiau fo rhy gormod am ucheldre fi. A wedyn na i cymryd y mic allan ar ôl ti'n mynd off, a wedyn dweud, hiya! A wedyn, maen nhw'n gobeithio dweud hiya. So, hiya! Hiya. I wish I was. Hefyd oedd hi'n dweud wrtho bo paid canolbwyntio yn hollol yn llawn ar anablaeth ac i edrych y storiau arall, dyna pan ni'n cael y storiau carchar. Chydig o flynyddoedd yn ôl, o'n i yn carchar. Ac, fel visitor, ie? Dim mewn carchar. So, paid y poeni, dwi ddim ar curfew na dim byd, paid y poeni. Ac oedd un ar guards di deud, mae rhaid ti gwylio allan am One-Eyed John. Well, One-Eyed John? Pam? Beth sy'n bod? Diolch berig neu rhywbeth? Na, y peth ydy, diolch yn gallu gweld allan y un llyged a mae'n bympio mewn i pawb. So dwi wedi cael dipyn o one-liners yn routine fi, so nes i wneud bach o ymchwilio ar y we. O'n i'n meddwl am comedians gwahanol, ac o'n i'n meddwl am Tim Vine a pobl fel fo, ac mae o efo rei dda, so dwi'n dipyn bach o rei fo. So pam ddim de, live life on the edge. Dwarf yn Gymraeg ydi corach, a dwi'n cysau'r gair yna. Mae'n atgoffa fi
fi am ryw Pokemon Go neu rhywbeth. Corach y Pokemon. I choose you, corach. Be ni'n mynd i wneud nawr yw ymarfer cymryd y mic allan o'r stand a sut i delifro'r joc cyntaf mwyn neilo first impression yna, cael y hyder y cynulleidfa, a wedyn ni'n mynd i ymarfer gorffen y set, roi y mic nôl. Mae'n mor pwysig i cynulleidfa gweld bod ti'n hyderus yn neud y dau peth yna, ac mae'n pwysig ddim i cael ardal yn y set lle ti ddim yn siarad, ti jyst yn ffidlo gyda'r mic. Mae'n anodd i wneud, ond os ti'n tynnu e bant, bydd yn edrych yn wych, bydd yn edrych yn really slick. Ni wedi neil o'r cychwyn, rwy'n hapus gyda hwnna. Y diwedd, mae'n yr un fath sgil, ond wrth gwrs mae'n reverse. So, os mae'n iawn dy ti i ymarfer roi y mic nôl yn y stand wrth i ti just delifero y joc ôl y ti am y phone signal. So, wrth gwrs bydd y mic allan o'r stand. So, jyst i mi gweld a pa geiriau ti'n mynd i defnyddio fo. Ie, dyna fo. Phone signal. Wel. Os dwi eisiau cymryd text neu rhywbeth, neu anfon text i rywun, be fedra wneud? No service. Wel, well i fi fynd cyn fi cael parking ticket arall. Hwyl! Ond yn dda, o'n credu, mae'n pwysig i siarad mewn i'r mic, ac rwy'n meddwl a cadw'r mic am y joc signal. Heddi ni wedi gweithio ar y first impressions ac oedden ni'n ymarfer cymryd y mic allan o'r stand ac y ffordd ti'n siarad mewn i'r mic pan ti'n rhoi y mic nôl mewn y stand. Herwydd mae'n mor pwysig i cadw'r hyder ac i cadw'r rhythm y set. Mae'r 5 munud yn solid, ond os mae yna gaps lle ti ddim yn dweud unrhyw beth, bydd ti'n colli'r egni a mae'n pwysig bod hwnna ddim yn digwydd a gobeithio bydd ddim yn digwydd ar y nos. Well i fi fynd cyn i fi cael parking ticket arall. Hwyl! Iawn, ond yn well. Efallai, sori fod yn pedantig, dweud well i fi fynd wrth i ti nôl y stand. Ti ddim yn wir llawer ti'n gallu gwneud tan bod ti'n ar y llwyfan. Ti ddim wir yn gwybod sut mae gig mynd i mynd tan bod ti'n lan yna. A wedyn, yn y 30 eiliad cyntaf, ti'n gwybod, great, mae'n mynd yn ffein. Neu, rhaid i wneud camgymeriad. So ti'n smasho fe, pawb yn chwerthin nawr. Yn fel, calm down, rwy'n methu anadlu. A wedyn... Wel, well i fi fynd. Dyna fo, bon fo. Mae'n stand ma'n torri, ond dyna fo. Well i fi fynd cyn i fi cael parking ticket arall. Hwyl fawr. Bydd y stand yn well ar y noson. Ar y noson, ie. Ond am hwnna, mae hwn yn perffaith y ffordd. Ti'n dweud well i mi fynd. A wedyn yn neud yn siŵr yn sicr bod ti'n siarad mewn i'r mic am y joc olaf. O'n i'n edrych ymlaen at y noson, ond o'n i'n mynd siŵr iawn sut o'n i'n mynd i cychwyn. Ond ar ôl meddwl amdano fo, ac echa gor-meddwl amdano fo, dipyn bach, ond rwan dwi'n eitha hapus. Dwi'n meddwl mae Phil yn hapus hefyd efo routine. Ti'n gwybod gyda Jay, mae'n basically risk. Falle bydd pobl, bydd nhw'n teimlo'n eog, ti'n byth yn wir yn gwybod, ac neu bydd nhw'n torri trwy yna a bydd ni'n cael laughs anferth. Rwy'n credu gyda Jay, mae'n all on red or black. Wythnos nesaf ar Cymryd y Mic. Byddai'r peth yn dorcalonus tas ei gig o ddim yn mynd yn dda. Steffan Alun a Geraint Iwan. Mae gen i fi ffarwyddo.